Salut les amis, c'est Polo Gaming et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Comment faire un avion à papier qui ressemblera à ceci. Voilà. Pour ce tutoriel, il vous faudra une feuille blanche ou une feuille colorée, hein. Tout ce que vous voulez, une feuille de papier. De préférence classique, modèle A4. Donc vous allez commencer par faire une pliure, à plier la feuille en deux, comme ceci. Assurez-vous que ce soit bien, c'est toujours mieux. Quand c'est perfect, ça vole mieux, c'est plus joli. Voilà. En passant par là, n'oublie pas de t'abonner, de liker, de commenter, ça fait énormément plaisir, vous pouvez même pas imaginer. Donc voilà, on a plié, maintenant on ouvre, et vous êtes censé avoir ceci. Voilà. Ensuite, vous allez plier jusqu'à la ligne du milieu, se rabat, comme ça. Et on se rabattre comme ceci. Tac, on plie en haut. Et là, zoom, zoom. Et là, on replie de l'autre côté, bien évidemment, les amis. Tac, zoom, zoom. Voilà, alors on l'a fait des deux côtés, c'est parfait, c'est joli. Voilà, maintenant pour une aide débutante, regarde. Vous la retournez, vous descendez comme ceci. Et vous pliez. Voilà, vous pliez. Ensuite, vous allez retourner la feuille, ce qui vous donnera ça, et vous aurez une petite pliure ici. Vous allez l'utiliser de l'autre côté. Voilà. Ensuite, vous allez rabattre de ce point-là jusqu'ici à peu près. Comme ceci, c'est normal s'il y a des petites pliures au niveau d'ici, là. C'est normal, mais bon, ne vous inquiétez pas, forcez un peu, ça passera. Ceci, voilà. Et on fait de l'autre côté, pareil. Plutôt incroyable, hein. Voilà. On est déjà à mi-chemin, hein. Voilà. On va prendre là le petit triangle qui se trouve là. Et on va prendre ce petit triangle et le rabattre ici. Voilà, comme ceci. Pour l'instant, on est pas mal. On va retourner. Voilà, en fait, vous allez prendre la feuille, la retourner. Et là, vous allez prendre l'arrêt, enfin le trait du milieu, et plier sur ce trait. Cela vous donnera ceci. N'hésitez pas à bien marquer les plis, hein, franchement. Voilà, ça nous donne ceci. Et là, je sais pas si vous l'aurez deviné, mais il faut lui ajouter des ailes. Donc, nous allons lui ajouter des ailes. Voilà. Donc, alors, on prend ça. On prend là, je sais pas si vous voyez, mais il faut qu'il y ait à peu près ceci. Là, un petit trait, là, ici. Voilà. Et là, ça se plie tout seul. Petite astuce. Ici, quand vous faites vos ailes, il faut à peu près qu'il y ait ça. Cet écart. L'écart entre ce doigt-là et ce doigt-là. C'est une technique aussi utilisée en en avion, voilà, hein, voilà. Et pour faire la deuxième, c'est facile, on va aller tout poil sur l'autre. Non, mais en plus, c'est ça, hein, ce qu'on fait. On va sur l'autre. Tac. On déplie les ailes comme ceci. Et là, vous avez un super avion. N'hésite pas à t'abonner si t'en veux plus. Like, commente. Vous pouvez même pas imaginer à quel point ça fait plaisir. Au revoir la team Origami.